Bonjour à tous, bienvenue mon chien. J'ai fait grand fâche. Il y a deux petites plantes là. Il y a deux citrouilles. Et puis il y a deux moulons. Donc j'ai gravé sur le moulon. Donc petite vase, ça c'est citrouille. Ou le sous la main, c'est petit moulon là. Donc j'ai gravé comment. Voilà, il faut regarder. Vous avez un petit cutter, il faut couper comme ça. Faut couper un, voilà, 30 degrés comme ça, mais ça c'est en bas, ça c'est lui là, mais ça c'est un peu gros. Voilà, maintenant c'est bon. Ça ou sous la main, ça c'est moulon. Moulon, c'est petite plante, il faut graver comme ça. Le maladie résistant, voilà. Après, vous cherchez le pince, petite pince là, et puis vous faites comme ça, moitié-moitié pour tenir. Voilà, c'est fini, mais il faut bien regarder ici parce que il faut bien joindre, bien appuyer, puis bien joindre sur l'arbre là, sur le citrouille, parce que si c'est pas bien joindre, il faut appuyer. Voilà, maintenant je pense que c'est bien joindre là, et puis voilà, c'est tout, et puis c'est tout. Il faut mettre un petit sac plastique, il faut couvrir pendant 7 jours, et puis garder l'ombre, voilà. L'ombre 20 degrés, 15 degrés comme ça, ou alors sur le cave, vous mettez sur la cave, ou alors l'ombre, voilà. Moi j'ai mis sur la fenêtre là, ombre. Maintenant, ça fait 7 jours après, voilà, on enlève le plastique là. Oui, ça bien sortir, il y a beaucoup de sortir, voilà, il y a beaucoup, même si tu aussi sortir ici, à partir d'ici, même voilà, le feuille c'est pas, voilà, c'est bien marché, oui, voilà. Voilà, c'est notre greffage là. Vous voyez, regardez, c'est bien, c'est bien. C'est bien poussé là. Oui, voilà, poussé, voilà. Où on a coupé là, il y a le marron, c'est-à-dire ça a bien formé. Voilà, notre greffage, ça masse. Et puis plus bas en bas là, il y a des petites racines, vous avez le blond là. Voilà, ça masse. Maintenant on enlève, il faut rester quelques jours, un peu l'ombre, après on met directement au soleil, après on lève le pince gras. Voilà, merci beaucoup, je vais raconter un autre, au revoir.